بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد. Адэкӏэ къакӏуэр كيفية الصلاة, нэмэзым и щӏыкӏэр. Нэмэзым и щӏыкӏэр иджы зэрызыкӏурэ зэпкърихыжынура. Иджыри къэс ӏыхьэ-ӏыхьэурэ къедбжэкӏауэра а пкъыгъуэ хэтхэр. Ахэр ауэдэ зэхэдзауэ умыщӏу щытмэ, пщӏэнукъым. Дэнэ дей сыт нэмэзыр зыкъутэр, дапщэщ сэдждэ сэху къыщыптехуэр, дапщэщ пщӏэмэ псапэ, умыщӏэми гуэныхь къэпхьу щыщымытыр. Мис ахэр зэхэдзауэ умыщӏу щытмэ, нэмэзыр мыра зэрыщытыр къыбжаӏэкӏэ, абыкӏэ къыбгурыӏуа хъунукъым. Аращи, иджы хохьэ нэмэзым и щӏыкӏэм. Тэмэм? Нэмэзым и щӏыкӏэр. Нэмэзым и щӏыкӏэр. Яни фикъ щӏэныгъэлӏхэм нэмэзым и щӏыкӏэм топсэлъыхь. Мыдрей акъидэ щӏэныгъэлӏхэм нэхъ зэпкърахыр нэмэзыр зыхуащӏ щӏащӏым нэхъ топсэлъыхь. Нтӏэ сыт хуэдэ ӏибадэтри ӏибадэт хъун щхьа, Алыхьым пӏихын щхьа тӏу хэтын хуей ара шэртӏитӏ. Зыр Алыхьым щхьа пщӏэн хуей, адрейр Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏам хуэдэу пщӏын хуей. А? Ла илаха иллаллах Мухьэммэдун Расулуллах жиӏэм ара къикӏыр икӏи. Алыхьым щхьа бощӏэ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам зэрыжиӏам хуэдэу. А тӏум яз къэту щыщтмэ, хъуну. Ихласыр къэту щыщтмэ, ширк хъуну, ара? Ширк хъуну. Модрейр къэту щытмэ, лӏо хъуну? Бидгьэ хъуну. Тӏум ехьэлӏауэ хьэдисхэр щыӏэ, аятхэр щыӏэ. Тэмэм. Цӏыхум ищӏ нэмэзыр е жэмаат нэмэзу щытын, е и закъуэ ищӏ нэмэзу щытын жери кърегъажьэ. Жэмаат ищӏу щытмэ, нэхъыфӏ дыдэр и унэм и дей андез дахэ цӏыкӏуу щищту, итӏанэ жэмаату нэмэз цӏыхум ядэсщӏынщ жиӏэу мэжджытым къекӏуэлӏэныращ. Мис ауэдэ ауэдэ мурадкӏэ и унэм къэкӏауэ щытмэ, зы лъэбакъуэ къичыхукӏэ, а лъэбакъуэм и хьэтыркӏэ Алыхь Тэхьэлам абы и пщӏэ, зы пщӏэ иӏэтынущ, и зы гуэныхьи къыхуигъэгъунущ. Тэмэм? Мис ауэдэу. Мэжджытым къакӏуэмэ. Кӏуэ мэжджыт имыӏэу, ауэдэу фӏэкӏа нэгъуэщӏу пхуэмыщӏыну щытмэ, жэмаат аращ. Абы ухуиубыдэну Тхьэм жиӏэу щытмэ а фӏыгъуэм. Ауэ мэжджытыр къэбгъанэу нэгъуэщӏыпӏэкӏэ укӏуэмэ, дауэ абы узэрыхуиубыдэнур? Тэмэм? Аращи, цӏыхур уеблэмэ мэжджытым нэхъ пэжыжьэхукӏэ къехъулӏэну псапэр нэхъыбэура, нэхъыфӏура къапщтэу щытмэ. Кӏуэ абы къикӏмэ, цӏыхур мэжджыт нэхъ жыжьэм кӏуэн хуейуэ, ауэ езыр жыжьэу псэуэ щытмэ, а мэжджыт щыӏэм къэкӏуэныр къытемыхьэлъэу, мис а псапэм щыгугъыу къэкӏуэныр, ар фӏыгъуэшхуэ. Лъэс, атӏэ, лъэс. Кӏуэ ар а псапэм хуеймэ, дуа. Къыщыкӏуэкӏэ дауэ дыкъызэрыкӏуэнур? Мыпӏащӏэу, къыщӏэмыпхъуэу, а, зэпӏэзэрыту, а? Мис ауэдэу къекӏуэлӏэн хуейщ а нэмэз щӏыпӏэм. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏэр? Икъамэ зэхэпхауэ щытмэ, лӏо жиӏэр? Мыдэ тетщ ар, а? Икъамэ зэхэпхауэ щытмэ, фыщӏэмыпхъуэ, хуэмурэ фыкъекӏуалӏэ нэмэз. А? Зэпӏэзэрыт, гупсэхугъуэ пхэлъыр. Ауэдэм и дей укъызэрихьэлӏам ухиубыдащи, ухиубыда, адрей блэкӏар упшыныжри зэфӏэкӏа. Мо а щэхуу къекӏуэлӏэныр зэпӏэзэрыту щытыну, ар нэхъ егъэнэхъапэ. Тэмэм? Укъекӏуэлӏа иужькӏэ, мэжджытым укъекӏуэлӏа иужькӏэ, лӏо ящӏыр? Тахиятул мэсджид. Тахиятул мэсджид. Кӏуэ азэн къэджарэ нэмэз пщӏыным ипэ иту сунэт щыӏэу щыщытмэ. А сунэтыр пщӏэмэ, а тахиятул мэсджид абыкӏэ пщӏа мэхъу. Ара? Абы щытмэ, псом нэхъапэр Пейгъэмбар алейхи салату уассалам мэжджытыр щӏыхьауэ щытмэ, фыщӏыхьауэ щыщытмэ, ракаатитӏ. Фымыщӏауэ фымытӏыс жыхуиӏэр. Ракаатитӏыр сыт хуэдэми хеубыдэ. Сунэтыр пщӏами, нэгъуэщӏ гуэр пщӏами, уеблэмэ занщӏэу фэрдыр цӏыхухэм ядэпщӏауэ щытми, а тахиятул мэсджид езыр-езыру пщӏауэ хуэдэ мэхъу. Къыбгурыӏуа? Езыр-езыру пщӏа мэхъу. Итӏанэ иджыри икъамэ къамыхьауэ щытмэ, тӏыси щысщ ежьу нэмэз. Нэмэзым уежьэхукӏэ нэмэзым ухэтым хуэдэ, ара? Щыӏэ хуэдэ, нэмэзым уежьу щысыхукӏэ езы нэмэзым ухэт хуэдэ. Яни нэмэз пщӏы хуэдэу утетым хуэдэура? Аращи, къыщӏытехьэлъэн щыӏэщ, имам тӏэкӏу къэгувауэ щыщытми, Нэмэзыр дапщэщ щытщӏынур? Щӏыжиӏэн щыӏэ, нэмэзым хэтщ цӏыхур езыр къапщтэу щытмэ, абдежым дей. Ауэдэу зыкъриту щытмэ, а? Лӏо абы? Ар хиубыдэжынукъым абы. А? Итӏанэ цӏыхур ауэдэу щыщысым и дей нэмэзым ежьу мэлэӏичхэри къыхуолъаӏуэ. Мэлэӏичхэри къыхуолъаӏуэ. Ани цӏыхур нэмэзым ежьу мэлэӏичхэри къыхуолъаӏуэ щысу щытмэ, ауэдэ цӏыхум сыт хуэдэ дуа ищӏми Алыхьым ӏихыну нэхъ хуэфащэ, нэхъ къехъулӏэну. Тэмэм? Итӏанэ иджыри нэмэзым ухэмыхьэпэ ипэкӏэ къапсэлъхэм щыщ сатырхэр, сатыр захуэ щӏын жи. Ара? Сатыр захуэ щӏынщ. Бегъымбар алейхи салату уассалам икъамэ къэхьа иужькӏэ унафэ яхуищӏу щыта фи сатырыр захуэ фщӏы жиӏэу. Фи сатырыр захуэ фщӏы жиӏэу. Икӏи къытригъэзэжу, къытригъэзэжурэ, уеблэмэ езыр ирикӏуурэ сатырхэм еплъу и ӏэкӏэ зэригъэзэхуэжу щыта. Ауэдэ езыхэри есауэ сэхьэбэхэр езыхэри езыхэми зэрагъэзахуэу щыта. Уеблэмэ мыуэдэ хьэдис щыӏэ, фи сатырхэр захуэ фщӏын е Алыхь Тэхьэлам фызэблишын жери жиӏауэ щыӏэ. Ани фи нэкӏухэр зэблишын. Ани фигухэр зэтемыхуэжу, фызэгурымыӏуэжу фищӏын жиӏэурэ. Фи сатыр, е фи сатырхэр захуэ фщӏын, е ауэдэу фызэтрихун жери икӏи. Тэмэм, мис абы къыхощ а сатырым захуэ щӏыным и ӏуэхур зэрыӏуэхушхуэр. Тэмэм? Зэмыпӏащӏэ. Мис абы ипкъ иткӏэ уаджиб, уаджибхэм хэзыбжа щыӏэ а сатырыр захуэ пщӏын. Уеблэмэ а сатырым мызахуэу нэмэзыр ящӏу щытмэ, и нэмэзыр хъуххэкъым жызыӏа щыӏэ. А? Аращи, уи нэмэзыр зэтес хъуну ухуейуэ щытмэ, абы ухуэсакъын хуей, уи гъунэгъуми ухуэсакъын хуей. Тэмэм? Ауэ дауэдэу сатыр захуэ зэращӏыр? Мис ар икӏи япэрауэ дамэмкӏэ. Мыхьэмкӏэ. А? Мыхьэр зыбгъэувам дера сатыр захуэ щыхъу, итӏанэ уи лъэ кӏэнымкӏэ. Ара? Лъэ кӏэным и зыдей къупщхьитӏ хэлъыр ара? Мис ахэмкӏэ зэрызэрагъэзахуэр. Дамэр абы зэхуэдэра, уехыу лъэдийр абы йохри, абдера зыхуэзэ. Мис ахэр зэбгъэуву щытмэ, уриплъэмэ, захуэ хъуну сатырыр. Мис абыкӏэ зэрызэрагъэзахуэр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мырауэ лъапэхэмкӏэ. Лъапэмкӏэ зэбгъэзахуэм хэт нэхъ ин, хэт нэхъ цӏыкӏу зэблэша хъуну сатырыр. Тэмэм? Къывгурыӏуа? Амэрэ дауэ зэрытщӏыну? А? Тэмэм. Итӏанэ уи зэхуакум зыри дэмыту узэбгъурувэн. А? Быдэу узэувэлӏэн. Дауэдэу къокӏуэ. Быдэу фызэувалӏэ, жери. Ауэ абы къикӏмэ, зэпкъузылӏэныр. А? Ани уи зэхуаку шейтӏаныр дэмыкӏын хуэдэу узэбгъурувэнра, ара укъызыхуриджэр. Мыхъуамэ, зы зым дикъузэжу зыбгъэдэувэнра. Тэмэм? Итӏанэ япэрей сатырыр иримыкъуауэ етӏуанэ сатырыр къамыублэн. Къыбгурыӏуа? Япэрей сатырыр иримыкъупауэ етӏуанэрей сатырыр къамыублэн, ар я сатырыр зэгъэзэхуэн жыхуиӏэм щыщщ. Етӏуанэр иримыкъуауэ ещанэ къамыублэн. Япэрей сатырым ехьэлӏауэ лӏо жиӏа алейхи сэлату уэсселам. А? Абы фӏыгъуэу пылъыр хэлъыр ящӏатэмэ, пхъэидзэ ящӏынт абы теухуауэ. Яни сатыр икъуауэ дощӏ цӏыхуитӏ зэдэувын фӏэкӏа, е зы цӏыху зэдэувын фӏэкӏа къэнэжа, цӏыхуитӏ къэкӏуа, зэгъусэу тӏурикӏэ къыздыщӏыхьа. А? Хэт япэ ищыну? А? Ящӏэм, сэращ, мыдрейм сэращ. Дауэ зэхэбгъэкӏыну? Пхъэр пхъэидзэ бощӏи, а? А? Абы ауэдэу ящӏынт жи, абы фӏыгъуэу хэлъыр ящӏатэм, жери. Тэмэм? Итӏанэ, итӏанэ, сатырхэр зэпэгъунэгъуу щытынщ. Жэмаӏэту нэмэз дащӏ жиӏэмэ ара къикӏыр икӏи, зэпэгъунэгъуу щытын. А? Дауэ зэпэгъунэгъуу зэрыщытынур? Яни уи, уи щхьэр зытеплъхьэным тӏэкӏу моуэ мащӏэу, абы нэхъ нэхъыбэу щымыту, сатырхэм я зэхуакур ауэдэу щытын. Къывгурыӏуа? Нэхъыбэу щымыту. Яни имамым дей щытщ, имамым иужь иту, а? Я щхьэр ягъэтӏылъыжыфыну къудейуэ тӏэкӏунитӏэ мыстиӏэу, ауэдэу къиувэн и щӏыбагъым дэтхэр, адэкӏэ къыдэтхэри ара, мис ауэдэурэ сатырхэр зэращӏыр. Тэмэм? Нэгъуэщӏ сыт абы ехьэлӏауэ? Итӏанэ имамым иужь итынхэм ехьэлӏауэ. Хэт имамым иужь итыну нэхъ къызытехуэр? Лӏо жиӏа балигъ акъыл зыбгъэдэлъхэр, губзыгъэхэр си иужь къриувэ жиӏауэ щыӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Лӏо абы и щхьэусыгъуэ фи гугъэ? Е имамыр зыщӏыпӏэ е щоуэри Къурӏэн еджэным теухуауэ ар зэрагъэзэхуэж. Е имамыр текӏын хуей мэхъу нэмэзми, абы и пӏэ иувэфын хуэдэу модрейр. Тэмэм? Мис апхуэдэура? Сэ зы хъыбар гуэр вжесӏэжын. Мис а иужь итым щӏэныгъэншэм мис апхуэдэу иужь зэритым папщӏэ къэхъуа гуэр. Нэмэз ящӏу жи. Имам и андез къутач. Арати, къытекӏащ, къытекӏри иужь итым мо теуӏуэу дищӏащ, дигъэкӏыну. Имаму игъэувыну. Езыр нэмэз андез щтапӏэ кӏуащ. Андез щтапӏэм здэкӏуам, андез къыздищтэм къыдэплъейри жи, къыщхьэ сыт жиӏа теуа. Сыт къэхъуа, хьэ къыстеуа, хьэ къызэджа, жери. Мис ар къызыхэкӏар, мис ара. Итӏанэ сатырыр зэгъэзэхуэн жыхуиӏэм абы щыщ а ижьымкӏэ щыӏэр щыӏэныр нэхъыфӏщ жиӏэу щаӏэ. Мис ар. Аращи, а ижьымкӏэ ухэтыныр нэхъыфӏщ, кӏуэ абы арщ нэхъыфӏыр. Сатыр увар щызэхуэдэм и дейра. Ауэдэм и дей Сэмэгумкӏэ умыкӏуэу ижьымкӏэ укъэкӏуэныр нэхъыфӏщ. Тэмэм? Ижьымкӏэ укъэкӏуэныр нэхъыфӏщ. Амырауэ, мыбыкӏэ щыӏэр мащӏэ дыдэу, ижьымкӏэ щыӏэр куэду щытмэ, мыбыкӏэ уздэувыныр нэхъыфӏыр. Мыбы тӏу хэлъщ, зыр имам нэхъ пэгъунэгъуу щытыныр лъэныкъуэкӏэ. Мыдрейр а ижьым хэлъ фӏыгъуэр. А ижьымкӏэ модэ укӏуэ нэхърэ сэмэгум щыту имам нэхъ пэгъунэгъум нэхъыфӏщ. Итӏанэ Сатырыр нэхъ зэгъэзэхуауэ щытыну, мобыкӏэ щыӏэри мыбыкӏэ щыӏэри нэхъ зэхуэдэу. Итӏанэ сатырыр зыщӏидзэр икура, япэрей сатырыр ирикъуа зэрым хьэтыркӏэ. Модрейр дэн дей зыщӏидзэнур? Икум дей. Языныкъуэхэм модэ модей къыщыщӏадзэ, е мыбыкӏэ къыщыщӏадзэ. Ар икӏи щӏэн хуейхэм щыщщ. Тэмэм? Кӏуэ иужь акъыл балигъ зиӏэхэр, балигъхэр щытын жиӏэм абы тӏэкӏу ухуэсакъын хуей. Сабий япэ ищауэ сэ сщӏэрэ ар е дахэу къыгурыбгъаӏуэрэ абыкӏэ тӏэкӏу ебгъэкӏуэтэкӏмэ сэ сщӏэрэ мыхъуамэ ужьыхэлъ зыту къыӏупхуж хъуну сабийр абдеж щыт. Япэ ищар къащыщмэ нэхъ зыхуэфащэр. Кӏуэ абдей зыгуэр къэхъункӏэ шынагъуэ щыщытмэ, А имамыр текӏмэ, абы и пӏэ иувэжын щыщымыӏэм и дей, абдей тӏэкӏу ебгъэкӏуэтэкӏми, ягъэ кӏынукъым сабийр. Ауэ ухуэсакъын хуей ауэдэ ӏуэхухэм. Сабийр ауэдэу ужьыхэлъу щытмэ, япэрауэ мэжджытым игу щыкӏыну. Етӏуанэр ауэдэу жьыхэлъа игу щыкӏыну. Ара? Мис ахэм хуэсакъын хуей. Тӏэ, цӏыхум андез къимыщту мэжджытым дей къыщыщтэнщ андез жиӏэу къакӏуэу щытмэ, а фӏыгъуэ жыхуэтӏар къехъулӏэ, дауэ къыпщыхъурэ? А? Къехъулӏэмэ? Ара? Къехъулӏэ. Мобырэ мыбырэ зы хуэхьэзырыпэу къакӏуэмэ. Кӏуэ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ е псы е ме нэгъуэщӏ унэм абы теухуауэ къакӏуэу щытмэ, псорикӏи цӏыхум и нетым теухуэжа. Ара? Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, мыдрейм дыхэмыхьэпу дыкъэувыӏэн. Упщӏэ щыӏэ зыгуэр? А япэ сатырым нэхъыжьхэм нэхъ хуэбгъэфэщэну, зэрысатыру нэхъыжьхэр бгъэувын, нэхъыжьхэр бгъэувыну ауэдэу щыт. Щыткъым. Абы къызыхуриджэр Япэ кърырещ жиӏэура, акъыл зыбгъэдэлъхэр, балигъхэр япэ кърырещ, иужь къреувэр. Ара япэ къищауэ щытмэ, ӏупхужыну хуиткъым зырикӏи. Кӏуэ, а закъуэм и дей зыри увын и пӏэ ит, иужь къитми, мис абдежым дей бгъэувын зыгуэр нэхъыжьу. Сабий нэмэз къызытемыхуэу сабий дыдэ я зэхуаку щыдэтым дей сатырыр зэпиудакъым сатырыр. Хьэуэ, сыт хъуӏым. Сабийхэр зэпыудауэ бгъэувым нэхъыфӏщ къапщтэу щытмэ. Зэбгъурыту щытмэ, зэран хъунухэ. Езыхэр езым зы зэран хуэхъужынухэ. Ара къэхъур. Мэжджытым ущӏыхьэри перворядыр псори ухэмыувэжыфу щытщ, уи закъуэ ущӏыхьэри дэнкӏэ къыхэпшыну? Зыри хэпшыну. Нэхъыфӏыр уи закъуэ увынра, сатыр умыкъутэу. Ара нэхъ пэжыр. Тэмэм? Ар дыхыхьэнура абы? Укъэкӏуэн хуейуэ дэс къакӏуэмэ. Итӏанэ сыщӏэкӏыжри, ну, андез аргуэр къэсщтэжа, аргуэру щӏыхьэрэм сщӏыжын хуей аргуэру приветствие. Хуеймэ, Алыхьым жиӏэмэ. Уэ занщӏэ а нэмэзым ехьэлӏа гуэр пщӏа. Аращи, етӏуанэу пщӏыжын хуей. Ауэ нэгъуэщӏ ӏуэху къепхуэкӏыу удэувэжу щытмэ, упсалъэу сыту, мис апхуэдэм дей пщӏыжын хуей. Уи нэмэзым ехьэлӏа гуэр, е андез къута е ныкъуэщӏа сыщӏэми, абы ехьэлӏа гуэр пщӏэрэ къэбгъэзэжу щытмэ, пщӏыжын хуейкъым. А? Жумыӏэ махуэм теухуауэ псалъэмакъ гуэр зэгурымыӏуэныгъэ щыӏэт. Ди мэжджытым къокӏуэкӏри, хъутбэм и пэкӏэ суннэ щыӏэт, щӏын уэрамыр хуэмыдэу. Жумыхьэм дэ ипэ ит суннэм ехьэлӏауэ мыдрей нэмэзхэм а суннэ муӏэккэдэ жыхуиӏэм хуэдэу щыӏэкъым. Ауэ суннэ пщӏы хъухэнукъым. Жаӏакъым. Зыгуэрым жиӏами ар щыуагъэу жиӏа. Тэмэм? Дэ нэмэз пщӏы хъуну. Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам нэмэз азанитӏ къэскӏэ я зэхуакум нэмэз дэпщӏыхь хъунущ жиӏа. Дэтщ жиӏа. Абы къикӏыр азэн къаджрэ икъамэ, икъамэми азэнкӏэ йоджэ дэ. Ара абы къригъэкӏыр. Абы я зэхуакум нэмэз дэпщӏыхь хъуну. Дэ зэман ущиӏэкӏэ, азэн къыщыджакӏэ, етӏуанэри азэн иджыри щежьэкӏэ, пщӏынум я нэхъыфӏыр, е пщӏэнум я нэхъыфӏыр нэмэз пщӏынра. Зэман ущиӏэкӏэ. Ар сыт цӏыхум зыщӏигъэкӏуэдыну, абы зыщӏыхигъэкӏыжыну? Хьэдис, хьэдисым тещӏыхьауэ жаӏэурэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам хъутбэм ипэ иту суннэ ищӏу щытакъым жаӏэу хьэдис щыӏэ. Пейгъэмбарым сусэм имыщӏа къудейр ирикъукъым абдежым дей. Езым и псалъэхэр хэплъхьэжу щытмэ, Ар дэлил мэхъу. Итӏанэ Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселамыр хъутбэ къиту щыта. Хъутбэ къэзытыр занщӏэу къыщӏыхьу хъутбэ тыпӏэм дэкӏуеин хуейуэ ар уву нэмэз ищӏым абы. Куэш, къыпхэхауэ щыщымыткӏэ, а шэджагъуэм дей пщӏым хуэдэ пщӏынущ жаӏэ. Ухуеймэ тӏурытӏ, ухуеймэ плӏыри зэгъусэу. Нэмэзым икъамэ къыщеджам де ӏэдэбхэм хэту пӏэрэ нэхъ хуэфащэу щыт имамыр иужькӏэ иухуэна мыутӏэкӏуэу нэхъ япэ ибгъэщыну? Япэ ищара абы щытын хуей. А? Япэ ища щытыну. Ара, وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.